Ci lo̱c kɔn tɛth kä cɛ ɣɔɔ ner ma la thiaŋ tandar kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin göl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal biaŋ anɛn tin nyiman ni Mɛr Yaŋ Dɔɔ Pal ni bä raar a tɛmɛ kɛ jɛn ben no̱ŋ lär kɛ thuŋ nɛn tin naath. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam in go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn ŋuɔ̱t ka̱n wä rɛy lär kɔn luaŋä kɔ bia kä cia kɛnɛ kɔn ko̱mɛ la bek kɛ na raar la bäŋ na raar kɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bi nɛ kɔn tin nan ciɛ nɛy diaal kɔn tin nɛn kä warɛgakni bikɛ tekɛ li̱eŋ. Kä kɛ nɛy diaal ɛ tɔ̱ ci riwdiɛn cikɛ nɛy ti ca pec ca jɛ guɔ̱ɔ̱rä kɛn kuakä la wa jiɛk kä yɛ mi luɔ̱n ɣöö latdɛ lat mi ciek kɛ ɣöö nɔ ce̱tkɛ mi lät nɛy lat kɛ ɣöö kɔn niɛn kɔ nyuurä kɛ ɣöö go̱r nɛy a gɔaa ɣöö jɛn bakɛ yɛ nɔŋ lär wanɛ rɛy lär kɔn ben ɛn walɛ banɛ jɛ tok kɛ lär jiɛth kä lɔc min ci tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kä Abuɔl ɛn ɣöö jɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kä Anyuak. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca RBA ni ti jiɛc rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ ŋa̱t rɛy dhɔaar kä Yitɛŋ. Cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn kamädiɛn kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Abuɔl ca naath ca kɛ na̱k kɛn. Lar kɛ ma ley ɛn Nuer.tv kɛ families diaal kɔn a tekɛ nɛy ti ca lɔth ɛ kɛn mani nɛy diaal kɔn a tekɛ buɔt rɛy duel wal jiök kɛ yɛn diaal ɛn Nuer.tv quick recovery. Yɛn diaal gua̱n diaal kɔn ti yɛn tin bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ moc kɛ wäl la kämɛ nɛɛkɛ jɛn ɛ Kuoth in tekɛ lua̱ŋ kɛ liw cɔw diaal kɔn ci töl bɛ kɛ nyɔk kɛ mi cuŋ ɛ kɛ. Mun ni go̱o̱r jɛn ɛ jiath lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ci jɔw mɛ cɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ Gambɛl lar kɛ jɛ nɛy diaal tin kɔn ɛ la ja̱a̱l duɔ̱m ni gua̱n ni diaal kɔn ɛ te kamädiɛn kɛɛl kɛ Anyuak nɛy ti kɔn ɛ te kɛ kes kɛ Anyuakni. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö yɛn bia ŋot kɛ mi bia rɔ tit kɛ ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ ɣëëdan ɛ ci tuɔɔk ni kɛ kɔr run ɛ tëë kɔn tëë te wur mi cɔal kɛ Thäŋ Kuec Jɔɔk mɛ tëë kuäärä cɛ rɔ nyɔk kɛ luny jɔw ɛ täämɛ kɛ ɣöö kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ criminal i̱ bär kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ rial kä kɛ ɣöö jɛn ba naath ba kä na̱k kɛn. Jɔw mɛ cɛ ben kä lar kä jɛ gɔaa ɣöö ba lar nɛy ti kɔn ɛ te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gambɛla wëë rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Yitɛŋ ni piny cieŋ gua̱thni diaal kɔn ɛ jɛn naath thi̱n ɣöö kɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ criminal ɔ Anyuak. Ci kɛ rɔ nyɔk kɛ mi ca rɔ ji̱ mɛ ŋuan kä kɛn ka rɛy duɔ̱mni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn pa̱th kɛ naath ɛ kɛn. Ci jɔw kulɛ ben bä ɣöö kɛn tɛkɛ nɛy ti ca lar rɛy duɔ̱p ɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Mrs Alimatu kɛnɛ Doctor Gatluak. Kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn la kä gɔ̱lkɛ la naath ɛ gɔ̱lkɛ kɛn. La gɔ̱lkɛ naath kɛ jɔkdiɛn mi luɔ̱n ɣöö kɛ nɛy tin diaal ɛ ti ci naath cikɛ duɔl kä dhɔni tin kɔn ɛ cɔal kɛ dhɔni Nuääri kɛnɛ dhun Anyuak. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba titkiɛn käp kɛ kui̱ security kɛ min lɛ rɔ rɛy kamɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ caap tin jäl ti la̱t kɛ business ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ba lar nɛy tin kɔn ti la youth tin la jäl gua̱thni diaal kɔn ɛ jäl yɛn thi̱n, especially mani gan amäni nɛy tin tiɛɛni tin kɔn ti la wee gua̱thni diaal ɛ jäl naath thi̱n ɛ tämɛ rɛy wec jɛn cɛ tekɛ ta̱a̱mɛ dɔ̱diɛn mi ci tuɔɔk ni kɛ kɔr path ëëdan ɛ ci wä jɔw amäni mi cɛ rɛ kɛn tämɛ. Duŋdɛ ɣöö riey mɛ ci kulɛ tuɔɔk tämɛ ɣöö ca naath cakɛ näk kɛ kɛn pan ɔ wa mi te thi̱n i̱ wän duŋdɛ ɣöö la̱t kɛ jɛ kɛ piny la nakä ni dɛn rɛw ciɛ nɛ diɔ̱k. Kän kɛn ŋuɔk RBA ni ce̱tkɛ ta̱a̱dan la tekɛ naath ni wäl. Ca wec jɛn bi naath rɔ tit kɛ ta̱a̱ nan tekɛ security rɛy wec dhɔr mi cɔal kɛ kui̱ Gambɛla region ɛmɔ kɛɛliw ɛ wen ɛ piny cieŋ gua̱thni diaal ɛ te kɛm ni thi̱n ni thar pa̱a̱m. Ɛ wee gua̱thni diaal tin kɔn ɛ te nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ Anyuak thi̱n especially nɛy ti la puɔ̱r ka̱a̱kni. Ca yɛ jiɔp bä gɔaa ɣöö bia rɔ tit mi kɛ yɛn nɛy ti tɔt ɛ kän yɛn rɔ luäŋ kɛ mi cia rɔ ji̱ mɛ ŋuan wä duun rɛy ka̱a̱kni. Wa bia rɔ tit kɛ jal nan jäl kɛ yɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca rɔ rial kä kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba ko̱r ba jɛ tɛn nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ Nuäär bä. Ci jɔw cɛ lɛn i̱ ben bä kä kɛn ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni lar kɛ jɛ gɔaa bä ɣöö diɛw kɛ jɛ gɔaa kɛn pua̱nykiɛn kɛn Anyuak cikɛ te kärɔɔdiɛn ce̱tkɛ mi la jɛ lar kɛ yɛ ɣöö rɛy wecdan kä South Sudan. Tëëkɛ ti ŋuan ti lat kɛ thi̱n ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ nɛy tin cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri. Ya jɛ diɛw bä gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ tekɛ tet kä nɛy tin kɔn go̱r kɛ jɛ ba Nuäärä ba kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Duŋdɛ ɣöö känɛ ni jɔɔc ɛ gɔaa kɛ ɣöö Mrs Alimatu kɛnɛ Doctor Gatluak waŋdiɛn ɛ gui̱i̱k kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn nyuɔ̱th kɛ jɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jinubin ciɛ South Sudanese. Ti te rɛy wec kä Ethiopia kɛɛliw ɛn ɣöö wec ɛmɛ ɛ wec nɛn ɛ kɔ̱kiɛn ciɛ wec mi la wecdun ram mi ci ma citizen rɛy wec. Ŋuɔ̱t ɛ mi cieŋ a la refugees kä kɛn refugees diaal ka gua̱thni kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn ca jɛ lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ɛn ɣöö jɛn derɛ tuɔɔk wä ɣöö cap kä nɛy tin kɔn kuarɛ cɔl ji̱ South Sudan tin kɔn gör kɛ jɛ kɛn ɣöö bi Nuäärä thil gua̱thni diaal kɔn nyuur kɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn bakä disturb kä kɛn bakä juɔc dɔɔr ɛ ji̱ thieekädiɛn diaal. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn bä nyɔk kɛ nöŋ raar mi ci ben kä gaat kɔn ti te rɛy dhɔaar kä Libya ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Libyan cikɛ lɛn i̱ ben raar ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ. Ka̱p kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Jinub Sudan ɛ kɛn kä kɛn pua̱nykiɛn la naŋ lat kɛ naath ɛ kɛn kɛn wa ŋuan ɛ nɛy tin kɔn muɔc kɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t kä na̱k kɛ kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔal i̱ Libyan bä. Ca jɛ lar ɛ gaat tin kɔn dee li kɛn rɛy dhɔaar kä Libya ɛn ɣöö ba jɛ löŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ pɛrɛ ni kɔn diaal ɛn ɣöö cäŋ ŋäc jɛ gɔaa gua̱th nan ti thi̱n. Ɛn ɣöö mi ti kɛ gat mi te kä Libya dee yɛn diaal rɔ̱dun kip kɛ ɣöö dee ruac kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaatkun kɛ ɣöö ci tek cɛ bɛy kä gaat ti kɔn te kä Libya. Ca lar ɣöö ɛn tämɛ kɛn pua̱nykiɛn ca mi di̱i̱t ka̱m raar ɛ kɛn nɛy tin kɔn la wä gua̱thni lätni kɛn mi ci gaat cikɛ wä lät kä kɛn ci gua̱a̱th cɛ cop kɛ ɣöö ba naath ba kä pɛy ɛ kɛn la cua tuɔɔk ɣöö ba nɛɛkiɛn tin jiäk tin kɔn ku la na̱k naath kɛn ba kä jur ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ lätni. Ba gaat jur diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, gaat South Sudan kɛnɛ gaat West Africa tin kɔn te rɛy wec kä Libya kɛn pa̱nykiɛn ba kä cɔ juɔr nɛy ti görkɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kä lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn. Jɛlɛ yɛn a liŋ ɛ täämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn i̱ ca naath ca kä kidnap gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛn nɛy ti̱ti̱ cikɛ nɛy ti la tuɔɔk kɛn jɛ baŋ ɣöö ba kä käp gua̱thnikiɛn diaal ri̱wdiɛn wa la tuɔɔk gua̱thni lätni. Ɛn täämɛ la ɣöö kɛn kɛ jɛn jɔw nan ca lat ɛ kɛn gaat kä Libya ɛn täämɛ but kɛ mi dua̱ckɛ kɛn ciaŋ mɛ kä kɛ buɔ̱ɔ̱t ti bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ. Ri̱wdiɛn diaal ka kä thiec jiɛn kä tha̱a̱ŋkiɛn ka rɛy duël wal ku nɛy ti kɔn te rɛy wec in thɔŋ mi kua jɛ la go̱rɛ kɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn cɔal kɛ diɛth ciɛ pɛrɛni. Gan diaal ti kɔn ci wä kä Libya kɛn dee kɛ bä raar kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee gaatkiɛn dee jɛ go̱rɛ ɣöö dee gaat dee ti diɛn dee jɛ luɔr kɛ dup diaal in kɔn dɔ̱ŋ mi luɔ̱ŋ kɛn kɛ ɣöö dee kɛ luɔ̱c jɔw kä kɛn dee kɛ luɔ̱c jɔw bä. Nɛmɛ cɛ la mi di̱i̱t go̱rɛ jɛ ban wi̱c a luɔc thi̱n min te kä Libya kɛ ɣöö gaat pa̱nykiɛn te mɛ duɔ̱ɔ̱th kɛ gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n kä ci UN ëëdan ɛ ŋa̱thkɛ kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn ba ca jɛ lar a gɔaa ɣöö thilɛ UN luäk kä kam mi diɛn kɛn i̱ ti kɔn kuarɛ cɔl i̱ Libyan ti kula ji̱ wei. Nɛmɛ bumɛ tet kɛ buɔ̱m i̱ duŋ di̱i̱t kä jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɣöö nɛy ti kɔn te kä thi̱ji̱n ri̱wdiɛn ti ŋuan ni kɛn. La naath wa yɔ̱t kä nɛy ti kɔn ca kä naŋ kɛn la ɣöö la ci rɛ nɛy ti ca kä kidnap kɛn go̱rkɛ yio̱w gua̱thni ti kɔn tekɛ thi̱n. Mun ni ɣöö mi tɛɛkɛ gaat ti ci yɔ̱t kä ji̱ gua̱nan ti thi̱n kä go̱rkɛ luäk kɛn kä Libya jɛn bi tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö ci tek gan ca bɛy kä Libya. Nɛmɛ jɔw kä tin diaal tin kɔn bä no̱ŋ yɛn walɛ yɛn nɛy ti naath ɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n kä jɔw mi bëë kä gaat kɔn tin del tin kɔn te kɛɛl kä gaat la ŋuɛni. Te rɛy dhɔr kä Libya ɣöö ba jɛ lo̱ŋ nɛy ti kɔn kual cɔl ɛ pɛrɛn kɛ kui̱ luäk kä gaatkiɛn te kä Libya. Ɛ lär tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Lɔw Nuäär kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Nuäär ya tetkiɛn ca jɛ mat ɛ kɛn kɛ kui̱ gatdan ni ko̱r DJ Ciɛ Ko̱r Dɛŋ Ja̱ŋ ɛ ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ India. Jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy ti ŋuan ni kɛn ca tetkiɛn ca kɛ mat kɛ nöŋ ri̱ŋdɛ yio̱w ti 30,000 tëë kɔn tëë gör kɛ duel wal. Ci Nuäär kä ŋuan kɛɛliw cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuäär, ci Lɔw Nuäär bɛ raar ɛn walɛ lar kɛ tɛth lɔaac ɛ kɛn la jiök kɛ nɛy diaal tin kɔn ca lat ɛmɛ ca lat ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ni kɛ tuk den dho̱l ɛmɛ cɔal Ko̱r Dɛŋ a Ciɛ Ko̱r Dɛŋ Ja̱ŋ jɛn puɔ̱nydɛ. Ci jueydɛ cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɛ tetkiɛn jakä ɣöö kɛn ca kɛ mat thi̱n cɛ jɔɔy ɣöö jɛn pa̱nykiɛn a gat mi la gatdiɛn mɛ cikɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ ci nɛy diaal tin kɔn cɔal kɛ Ciɛ Mani Ko̱r ci lɔcdiɛn cikɛ tɛɛth gua̱thni diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n yɛn Nuäär kä ŋuan kɛɛliw ɛn ram mi ci tetdɛ ciɛ ri̱i̱. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ luäk kɛ ko̱r ni mëëdan ɛ tɛth tëë kä amäni min cɛ tɛth niɛn ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ bä raar kɛ jɔw ɛn walɛ. Community lɔkä kɛɛliw lär ɛ Nuäär kä ŋuan tɛth lɔaac amäni tha̱a̱ŋ Jinubin tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛn dho̱l mi cɔal kɛ Ko̱r Dɛŋ Ja̱ŋ ɛ kɛn. Kɛ min ca lat ɛ kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca gatdiɛn ca jɛ nam rɛy li̱eth ɛnan ɛ tɛth thi̱n. Nɛmɛ ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö cɛ nyuɔ̱th ɛn ɣöö Lɔw Nuer community kɛn pa̱nykiɛn tekɛ kɛɛl kɛ nɛɛkɛn, especially nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ Nuäär kä diɔ̱ɔ̱k. A yɛ la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛ Lɔw Nuer community kɛ min ciɛ lät kä gatdan ni Ko̱r Dɛŋ Ja̱ŋ amäni family in te ko̱r tɛth thi̱n ci lɔcdiɛn cɛ tɛth. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gat, kɛ ca cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdiɛn gua̱a̱th ɛnan ɛn tɛɛr rɛy rikä. Amäni kɛn bä dee kɛ cuuc kä min an lat kɛ kɛ yio̱w ti $30,000. Bum jiäkdiɛn gua̱thni diaal tin kɔn te kɔn thi̱n ɛn täämɛ ciakɛ dee lo̱ŋ ɛmɛ dee kɛ jiäk kɛ ɣöö ca raan ca dap kɛɛl kɛ naath ci lɔc nɛn tin kɔn cɔal kɛ community. Lɔcdiɛn cɛ tɛth kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca gatdiɛn ca jɛ ka̱m raar gua̱nan tekɛ thi̱n. Nɛmɛ jɔw mi ca lar nɛy ti kɔn ca ko̱r ca jɛ dap ɛ kɛn ɛn ɣöö ba lar Nuäär kä ŋuan kɛɛliw kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac kä jiök kɛ yɛn diaal. Ŋuɔ̱t kɔn Nuäär Lɔw Nuer community ŋuɔ̱t ɛ tɛth kɛɛl kɛ yɛ kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ nyin mal amäni nyin riɛŋni. Ce̱tkɛ min cia nyuɔ̱ɔ̱th wa ci jɛn juk tukdun kɛ la̱t kä tin la la̱t kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔkä. Mun ni ɣöö jɛn cɛ jɔɔy ɣöö ɛn Lɔw Nuäär ɛ pa̱a̱t kä nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ gaat Nuäär ɛ kɔ̱kiɛn bä. Jɔw ma mi ca lat ɛ community ɛn nan ca ko̱r ca jɛ dap thi̱n kä la̱r kɛ nɛy diaal kɔn cɔl kä Jinubin tɛth lɔaac kɛ min ca lat ɛ kɛn. Bä jɔw mi duŋ tiit ba nyɔk kɛ nöŋ raar kɛ kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County ce̱tkɛ mëë ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti more than 1,000 ti ci kac raar rɛy dhɔaar kä Ayod County. Ti ca rɔ mat kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit tëëkɛ nɛy ti ci yɔ̱t rɛy dhɔaar piny cieŋ dhɔran. Ca jɛ lar ɛ kɛn gɔaa ɣöö bä jɔw ɛmɛ ba lar yɛ duŋdɛ ɣöö Nuer.TV ŋuɔ̱t ɛ tëëkɛ ti känɛ ni confirm kä ruac in ca lat. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci yɔ̱t kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ dee ni tin kula dee in bo̱r ciɛ White Army. Kɛ nɛy tin kɔn ci yɔ̱t kɛ kɛn kɔn ca jɔw ɛmɛ min bä lar yɛn tämɛ jɛn ca jɛ lat ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn la gui̱i̱c kärɛ jɔam kä tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ man nɛy diaal kɔn ruac gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kä TV ni kɔn diaal ji̱ jiööthni amäni nɛy tin gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni. Amäni TV kula TV South Sudan, SSBC, ɛ ci duɔ̱ɔ̱r ci jɛ report ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti more than 1,000 ti ci jiɛɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County. Jɛn ca jɛ lar ɛ kɛn ciɛ ca ga̱a̱ ɛ ram min ci yɔ̱t ɛn walɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ci jiɛɛn kä Ayod. Duŋdɛ ɣöö ɣän puɔ̱nydä thilɛ mi bä lat ɛn täämɛ kɛ ɣöö ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi ta̱a̱ kɔɔr kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn jɛn bä pek thi̱n ɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ ɛ jɛn jɔw in ca no̱o̱ŋ nhial ɛn ɛmɔ kä yɛn nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö nɛy tëë kɔn dee ca announce ɛn ji̱ South Sudan. Ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti more than 1000 ti ci jiɛɛn kä Ayod ti la youth ti la caap Nuääri ti ca rɔ mat nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ jɛn puɔ̱nydɛ jɔɔc jɛn tämɛ ɣöö bi rɛydɛ tɛth thuɔ̱ɔ̱r duŋdɛ ɣöö ca bi lar i̱ ciɛ thuɔ̱ɔ̱n tämɛ. Kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bä ruac kɛ kua̱r kɔn kualɛ cɔl i̱ kua̱r wec tin kɔn ka̱p kɛ wec ɛ kɛn. Nɛy tin kɔn yɔt kɛ dee ni ciɛ dee bo̱r ciɛ kɛ caap ɛ ti kɔn lat kɛ ruac mi ciɛ kɛn ɛmɛ ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Cikɛ nɛn kä jɔw ɛnɛn canɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ni panɛ jɛ amäni mi lat kɛ tha̱a̱ŋ nɛn diaal ti ŋuan ni kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö ba Nuer community ba bɛ lar mi nanɛ ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö tin diaal ɛ kɔn cia nɛn ri̱wdiɛn diaal jɔc jɛ ɣöö jɛn bikɛ bi rɛydiɛn bikɛ cikɛ bi tekɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛn diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n. Nɔmɔ jɛn ɛn bä luɔc jɛ ɣɔn tämɛ kä jɛ ɣɔn ɛn ca lat ɛ gaat tin kɔn ca kɔn cɔp lɛɛr kä ti diaal ɛ ti ɛn ɣöö jɛn ɛ Ayod. Kuɔn in ca thar thi̱n ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Ja̱a̱ŋ Salva Kiir Mayardit jɔc jɛ ɣöö jɛn bɛ daak ɛn tämɛ. Advice ciɛ mi bä kam Nuer community ɛ mi bä lat kɛ kui̱ wur mi cal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial in cia nɛn gua̱thni diaal ɛ tɔ̱ Nuer.tv cɛ bä bä raar kɛ celebration ce̱tkɛ mi lat kɛ Jinubin ɛn ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk. Duŋdɛ ɣöö bɛ bä raar kɔ jɛn bä ruac kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wei ciɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Nuääri. Ɛn ɣöö mi lat kɛ rɛy dhɔaar ɛmɔ ɛ wur mi cal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial thilɛ mi go̱o̱r kɔn thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ nyuɔ̱th ce̱tkɛ ɣöö jɛn ni tëëkɛ mi cɛ lät kä kumɛdiɛn kɛ ɣöö kɛn dhia̱cnikɛn kä kumɛdiɛn an tekɛ thi̱n. Mi tëëkɛ mi cɛ lo̱k kä kumɛ Salva Kiir Mayardit kɔn canɛ duth jɔ̱ɔ̱ri wal ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä ɛn ɣöö kumɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ kumɛdan. Mi tuɔɔk ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dhia̱ckɛ kärɔɔdiɛn bä yɛn diaal ka̱m nɛmɛ ɣöö mi nhɔk yɛn ɛ dee yɛn diaal biɛt gua̱thni diaal ɛ kɔn te yɛn thi̱n kä derɛ gui̱n kä kɛ waŋdun. Mi tëëkɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ja̱l kɛɛl kɛ Nhial Dɛŋ Nhial cakɛ jiön i̱ ji̱ cu jäl kɛɛl kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu. Cu celebration cu ilɛt ji̱ ram mi cɔal kɛ i̱ Nuäär kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cia gaak yɛn jɛn ɛ kɔkɔ run tëë kɔn ɛ ci wä jɔw. Mi cɛ lɔ tuɔɔk kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë te kɔɔrɛ kä lar kɛ jɛ guaakɛ cɛ lɔ tëë mi cikɛ lɔ guay ɛn walɛ. Derɛ gɔaa ɣöö gua̱n ɛn ti thi̱n ji̱ ram mɔ gua̱a̱r mi ti thi̱n bä thilɛ mi go̱o̱r ji̱ kɛ ji̱n ci jiäkdɛ ciɛ ŋa̱cni wal. Mi tëëkɛ nɛy ti ca bi nyɔk kɛ mi nɛn kɛ jɛn täämɛ jɛn ɛ la̱t mi go̱o̱r nɛy ti kɔn tëëkɛ mi ca nɛn ɛ kɛn. Dee yɛn diaal jiök ɣöö duŋ wurɛ mi cɔal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Canɛ jɛ nɛn kä canɛ jɛ liɛŋ ɛn ɣöö kumɛdiɛn da̱a̱k rɔ̱n kä di cäŋ bä rɔ da̱a̱k ni kä wäl. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö bia biɛt kɛ duundiɛn ɛmɔ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi kapɛ ni jɔkdun ɛmɛ tekɛ yɛmɛ kɔt ti nhiamdun kɛ dol mi päm mi di̱i̱t. Mi kän yɛn ɛn wul ala ɣöö jɛn ɛ ram ɛ kuɔ ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ kɛ min go̱o̱rɛ mi ca jɛ go̱o̱rɛ ɣöö South Sudan ba da̱a̱k dhon. Thilɛ mi go̱o̱r celebration kä duɔ̱ɔ̱r adɛdiɛn ku liɛm ni duun ji̱ ram nan ɛn biɛ liɛpdɛ yɛn diaal jiök yɛn ɛ diaal ɛ ŋɔ̱ɔ̱r. Kä dɔ̱ŋ tekɛ support mi lat kɛ kɛn ɛn jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ mi nhɔk yɛn ɛ derɛ ku biɛt thi̱n gueynɛ kɛ waŋdan ce̱tkɛ mi la lat kɛ kɛn ciɛ mandan. Nɛmɛ jɔw kɛl mi ba ka̱m kɔn kɔn Nuer community ɣöö ciɛ lat mi go̱o̱r kɔn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ ciɛ man ba kɛl a ji̱ tokä. Ram kɛl ɛmɛ mi ci bɛ raar ɛn walɛ mɛ mɔ tekɛ mi cɛ lo̱k ɣöö ram kɛl mi ci tekɛ Nuäärɛ mi cɛ nä mëëdan gua̱a̱th ɛn na̱k kɛ Nuäärɛ thi̱n. Mun ni go̱o̱r mi tekɛ mi cikɛ lɔ guay gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n ciɛ lat mi go̱o̱r kɔn ram a kac raar kɛ dhondɛ ɛ kumɛdiɛn ɛ min da̱a̱k kɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö ji̱ ram ɛnan ɛ tekɛ duundɛ mi li̱i̱ bɛ derɛ gɔaa derɛ biɛt kɛ biɛt duun. Ɛ jɛn jɔwändɛ dee go̱r dee lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö ni kɛ duŋ wurɛ mi cal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial kä mäni yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ go̱r yɛn ɛ ɣöö dee tekɛ mi dee lat thi̱n ca ŋa̱cni pan. A ka̱n ɛ ben live ɛn ɣöö jɛn tekɛ mi ci rɔɔdɛ lat duŋdɛ ɣöö ka̱n ɛ go̱r ɛ bä ruac thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thilɛ mi naŋ ɛ thi̱n. Advice ɛmɛ bɛ wä kä kɔn gaat gɔ̱a̱rä diaal amäni nɛy diaal kɔn la ruac ɛn ɣöö thilɛ mi naŋ kɔn kä celebration Nhial Dɛŋ Nhial. Whether ciɛ kumɛ dee ku puɔm ciɛ kän ɛ puɔm ciɛ te ŋo̱o̱dɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn. Guɛynɛ kä kɛ waŋdan kä kuanɛ biɛt kɛ biɛtdan kɛ ɣöö kɛ nyinkiɛn thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Nɔmɔ kɛl mi bä nyɔk kɛ mi lar ɛ kɔn yɛn iti naath ɛn ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec kä South Sudan kä go̱rɛ jɛ ɣöö kuanɛ biɛt ɛ ram ɛ ku nyuur kɛ nyuurɛ. Yɛn ɛ diaal ɛn kɔn ca juɛc dɔɔr kä ji̱ ta̱a̱ ji̱ kumɛ ti tekɛ duniɛn mi gör kɛ kɛn. Dee rɔɔdun ku nɔan kɛ nɛy ti kɔn tekɛ nyinkiɛn ti da̱a̱k kɛ kɛn. Min dɔ̱ŋ diɛn nɛ meeting in last year, meeting in jɔak kä kɛn nɛy tin kɔn in cal kɛ siasin. Walɛ nɛ mɛ cɛ tekɛ meeting ni da̱r rɔɔd ca rɔ rɛy wec kä South Sudan, meeting in nhiam. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dee ni kɔn in cɔal dee ni wec kä South Sudan cikɛ tekɛ meeting kä Bilpam. Gua̱n ɛn tekɛ thi̱n kɛɛl kɛ tha̱a̱ŋ nɛy ni kiɛn tin kɔn in la jäl kɛɛl kɛ kɛ ɛn ɣöö ruac in ca mat ɛ kɛn ɛ duŋ kä tin diaal kɔn in bi tuɔɔk irun kɛ date 17. Kä tin diaal kɔn in lat kɛ kɛn kɛnɛ plan diɛn kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ba kumɛ diɛn ba rialikä kɛn. Min ci wee duɛk ɛn tämɛ ce̱tkɛ bi̱th gany kä kɛn iti diaal ɛ ti mi luɔ̱n ɣöö bi̱th la na̱k kɛ gany ti la buɔl kɛ kɛn jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi thɛrɛ rɔɔdɛ ci nyuɛny kɛ cikɛ rɔɔdiɛn puɔt. Cikɛ puɔt puɔt ni kɛɛl ce̱tkɛ mi cɛ bi lɛ lar duŋdɛ ɣöö jɛn min ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Ruac nan ca lat ɛ kɛn ci rɛw cikɛ tuɔɔk tɛkɛ ti tɔt ti göörä wä bä lat tin duŋdɛ ɣöö cä tha̱a̱ŋkiɛn diaal cä kɛ bi nöŋ yɛ kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ti tɔt ti ti min bä lar yɛ min ca lat ɛ kɛn ɛ gör kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn wä kɛɛl kɛ ji̱ luɔ̱w ruac ca lat. Kä luk in cɔal i̱ ɣöö nɛy tin kɔn i̱ ci mi̱t tin ku la siasin cikɛ nyuur kɛɛl kɛ ji̱ lo̱o̱ ti la kua̱r lo̱o̱ni tin ku la jac tin kɔn i̱ la ŋuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱rä kɛn cikɛ nyuur kɛɛl kɛ ci kɛn kä jiök kɔn bakɛ jiɛɛn run kä tëë diaal tëë kɔn tëë ca gɔ̱a̱r kɛn diaal cikɛ cop gua̱thnikiɛn ɛ täämɛ te ruac thokdanɛ. Jɔc jɛ ɣöö kɔn pa̱ny kɔ cakɔ pëël kä tin diaal kɔn in cia nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thilɛ mi nhɔakä thi̱n ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Amäni nɛy diaal tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec kä South Sudan bä. Ruac in ca lar kɛ kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö by all means nɛy ti̱ti̱ kɛn pa̱nykiɛn ci nɛy ɛ go̱r ɣöö dee kɛ bä raar kɛ gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n kä ci nɛy ɛ go̱r bä bɛ jɔɔc ɛ ɣöö cakɔ maldä. Min te ni jɛn thi̱n ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ ba duɔ̱ɔ̱p yi̱n go̱o̱r mɔ ba yiɛn kɛ ci duɔ̱ɔ̱p da̱a̱ rɛw cikɛ jɔɔc kä ruac ɛnan ca lat ɛ kɛn. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca jiök nɛ kɛ tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn ɣöö min dee la kɔl kä ruac mi ci kɛ ɣöö nɛ ɣöö kɛn nɛy ti̱ti̱ dee kä woc kä kuäär. Mi ca kä woc kä kuäär kɛ nɛy ti kɔn ɛ te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar amäni ni ɛn puɔ̱nydɛ. Dee kɔn kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi dee nɛ yiɛn kɛ kä dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ. Dee nɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛn cikɛ kän ala ɣöö cikɛ kuäär kä Jinub Sudan woc kɛ nɛy ti la ce̱tkɛ nɛy ti la caap ti tekɛ duer mi ca duer jɛ kɛn. Nɔmɔ kɛl mi ca lar ɛ kɛn kä kɛn pa̱nykiɛn bä kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ siasin ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi lar kɛn ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Nɛy tëë kɔn tëë ci ben tëë la witness tëë ci ben kä nɛy tëë juat ti̱ti̱ tin kɔn ɛ ba ben jiäk kä luk ɛn dhiecdiɛn. A wa kɛn pa̱nykiɛn tëë kɛ ram kɛl mi ci ruac rɛydiɛn kä ram mɔ ca wee riet ɛmɔ. I̱ tëëkɛ riet mi ci Doctor Riek Machar ca wä ji̱ rɛy telephone dɛ, sorry. Tëëkɛ ruac mi ca wä ji̱ rɛy telephone dɛ kä ci ram mɔ kä nɛy tëë kɔn dee ca wä nööŋ kä kɔnyɛ kɔnyɛ tëë ŋä yɛn kɛ. Wa tëëkɛ ram kɛl mi ciɛ bi nyɔk kɛ mi laarɛ jɛ gɔaa ɣöö ruac ca lat dɔ̱k jɛn ɛ thuɔ̱c ci nɛy ruac kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar bäni ɣöö ba mac ba yɔt. I̱ mëëdan te nɛy kɛ ŋäc thi̱n ruac mi ciɛ kɛ ɣöö nɛ bä ŋuɔ̱t i̱ still ci judge ɛ lɛn i̱ laarɛ gɔaa ɣöö jɔɔc jɛ ciɛ thuɔ̱c. Thilɛ mi ci nɛy ɛ gɔ̱a̱r piny thi̱n kä kɛn ti diaal i̱ ciɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Ci nɛy ti̱ti̱ ci wä kä ben kä ca kɛ jiök kɛn ɣöö kɔn mi kun ɛ wä lar ɣöö kɛ naath kɛn bikɛ wä kä thiec ŋuɔ̱t dee bi wec tekɛ ko̱r. Kä kun ɛ wä lar ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kä lony bi wec tekɛ ko̱r ba ŋu lɛl nɔmɔ ca pa̱r thi̱n ɛ kɛn. Gua̱thnikiɛn diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n thilɛ mi ca conclude ɛ kɛn ɛ la ɣöö dee la thuɔ̱k kä ti lat kɛ. A ruac kɛɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal ɛ kɔn ɛ ca lat ɛ kɛn kä jɔw ɛnan ca mat ɛ kɛn ɛn walɛ ca lar ɛ gɔaa ɣöö dee nɛy ti̱ti̱ dee kä woc duŋdɛ ɣöö wocdiɛn. A däk malä kän däk malä ben nɛy kɔ̱kiɛn tin cɔal kɛ ji̱ wi̱i̱n ti gööl kɔn ɛ guɛc kɛ kɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn ma ka̱mkɛ kɛ lat ɛmɛn täämɛ. Ka̱mkɛ jɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kä guic ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ci ɣöö kɛn i̱ ca kä pal thi̱n. Ciɛ ca nyan ni naath ɛ kɛn duŋdɛ ɣöö kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ca go̱r ɛ kɛn ɣöö bi South Sudan bɛ duŋdɛ bɛ yi̱ŋ la̱t. Mi wee wä te ni rɛy ŋuɔ̱tni cäŋ bɛ naŋ ni run thilɛ mi ba la̱t thi̱n duŋdɛ ɣöö mi wee wä ka̱c raar rɛy ŋuɔ̱tni. Tin kɔn ɛ dee mal dee nöŋ ɛ kɛn rɛy wec kä South Sudan dee te nɛy kɔ̱kiɛn dee bɛ rɛy. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ cɛ kɛ jakä ɣöö der kɛ mer ɛ kɛn gua̱thnikiɛn diaal a thiäŋ rɔ bi raan wi̱cɛ yuɔth nhial ma ram ɛ kän ɛ wi̱cɛ da̱ny jɔw. Kɛn diaal kɛ ɣöö kɛn ka̱n conclusion kä tin diaal ɛ kɔn ɛ la̱t kɛ kɛn ka̱n kɛn ɛ jiɛk kɛn la̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ tem bi tuɔɔk thi̱n run. Rɛy duɔl ɛmɛ ba duɔl ɛ bä run bɛ ŋuɔ̱t ɛ still känɛ ni jɔɔc ɛ ɣöö tɛk mi dee ŋuɔ̱t nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ jac kɛ ɣöö kɛn cikɛ tekɛ meeting diɛn ɛmɔ. Kɛ cɛ nyinkiɛn diaal ɛ kɔn la̱t kɛ kɛn cikɛ lɛn i̱ da̱a̱k. A ruac kɛl kä tin diaal ɛ kɔn ɛ ca lat ɛn walɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ca nyɔk kɛ lo̱c jɔw rɛy duɔ̱ɔ̱likiɛn kä meeting nikiɛn diaal. Kä kɛn siasin diaal kɔn ɛ ca lar ɛ ci lɛn i̱ tekɛ meeting ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛ kɛn diaal cikɛ lɛ te gööli. Ce̱tkɛ mëë cikɛ kɔn te gööli cieŋ ɛ dan mëë duɔl kɛ kä diɔ̱ɔ̱k tɛk kɛ buɔ̱n ja̱a̱ni kɛ buɔ̱n Nuɛr weu. Kä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ di̱t ja̱a̱ni ti la te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn walɛ ca lar i̱ cikɛ tekɛ meeting. Kä nɛy tin kɔn ɛ la tekɛ jɔw kä la jiök kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ɣöö bi nɛmɛ biɛ lar ɛ kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kään ɛ la ɣöö thilɛ mi ca lar nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ kua̱r luɔ̱ɔ̱ni. Ɛn ɣöö dee na dee kɛ loc jɔw kɛ jɛ bä yɛ jiök ɣöö ŋuɔ̱tnɛ kɛ mi ta̱nɛ jiɛn. Kɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ gua̱a̱th ma rɛy wec kä South Sudan ɛ kɔn diaal ɛ ŋäc ɛn ɣöö min görkɛ kɛn görkɛ nɔ bi nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö bikɛ tekɛ mi ba lat ɛ kɛn ɛ jɔw mɛ wëë kä nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ dee ni ɣa̱c ɣöö ce̱tkɛ mëë ci ko̱r ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Nikɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ba Gat Macar ba la̱th kä thiec in ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal ɛ ŋuan ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛ nɛy tëë kɔn tëë nyieeny kɛ dee kɛn kɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Thilɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti kula dee ni ti thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn ca pa̱nykiɛn tëë kɛ dui̱niɛn mi ca lo̱n jɛ kɛn. Kä kum mi la kumɛ diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö la duɔ̱c yɛn kä mac gua̱thni diaal kɔn a tekɛ thi̱n. A jɔw mɛ wëë kä yiëë ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi bia te ni biɛ dee kɛ yɛn mi wä tekɛ mi wä jɔw yɛn ɣöö jɛn i̱ cia la̱t. Jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cua jɛn cap inan ba päl tin diaal kɔn ci pëël kä kɛ. Derɛ tuɔɔk ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee yɛn gaŋ ni rɔɔdun kɛ tin diaal kɔn ca rial kä kɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba naath. Ba yɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn mi ci raan cikɛ cop kɛ ko̱r yɛn gua̱n tekɛ thi̱n derɛ kulɛ gaŋ. Lakin cuarɛ jɛ nyɔk, cuarɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö derɛ tekɛ mi dee lɔcdun waŋ kä ti la̱t kɛ ŋuɔ̱n kɛ mi ruacni jɛ nɔ. Amäni ɣöö cɛ cop guäthdɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ walɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ luaŋä kɔ biɛkä cia kɛ nɛ kɔn pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal poth. Mi luɔ̱ni ɣöö cäŋ a ruɔ̱n nɔ ɛ cäŋ mi bi kɔn diaal te li̱p ɛ thi̱n kä bi kuäär Kuoth kɔn bo̱o̱th thi̱n. Nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan tiɛɛt rɔɔdun kɛ ja̱l ɛn la jäl kɛ yio̱w wä rɛy wec kɛ thiaŋ. Ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ wä la wan buɔt ɛn la duackɛ kä mac ca lɛn lar bä wä jaathin mi ciek kɛ wä nɔn tämɛ security cɛ gɔaa rɛy wec. Bia rɔɔdun ti̱i̱t kɛ ja̱l ɛn jäl kɛ yɛ kɛ wä thil ram bi yɛ gaŋ. Ram ɛ kä ruaadɛ kɛ kɛn kɔn bä nööŋ ti̱ti̱ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar ku mal te kɛɛl kɛ yɛ ɛn nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔw Pal mi nööŋ ti̱ti̱ walɛ. Kä cäŋ ɛ 16 kä pay ɛn wäl päl ruɔ̱n 2025 bä rɔɔdɛ ga̱a̱r raar pi̱th kɛ jɛn diaal ku mal yɛ puɔth mal yɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wek ɛ ben tɔ̱.